Halo, selamat malam, pagi, siang, sore. Saya Fikri Givari Isman dan teman-teman akan membahas sebuah topik tentang estetika dari bukunya David M. Berry dan Michael Dieter yang judulnya Post Digital Aesthetic. Ya, kami dari kelompok 5 ada Alia Jasmine, ada saya Fikri Givari Isman, ada Laras dan Salsabila Danisha. Yang pertama kita bahas itu chapter 9, Self-Visibility Exploring Photography and Self-Fashioning in Social Media. Pada bagian pertama ini ada visual berbasis digital. Nah, di sini terdapat sosial media berbasis visual, yaitu di sini sudah ada icon Instagram, YouTube, dan Flickr. Media visual ini merupakan platform media terbesar yang menyediakan fitur untuk membagikan sebuah media yang fitur utamanya adalah visual seperti foto dan video. Media visual yang dibuat oleh pengguna seperti gambar dan video yang dibagikan di Instagram, YouTube, dan Flickr membuka peluang yang menarik untuk mempelajari budaya visual digital dan post digital. Jadi di sini kita dapat membagikan gambar dan video yang menarik hingga banyak pengguna yang menggunakan sosial media ini. Nah, kemudian pada slide selanjutnya ada Instagram. Ini sudah pasti kalian sangat mengenal apa itu Instagram. Jutaan pengguna membagikan foto di Instagram setiap harinya. Faktanya, Instagram hanya menyediakan filter dan ukuran foto yang terbatas. Iya benar. Jadi pada awalnya juga Instagram ini hanya menyediakan fitur untuk membagikan fotonya dengan ukuran yang terbatas. Jadi size-nya tuh terbatas. Awalnya tuh hanya disediakan ukuran square, di mana kita tidak bisa mengupload dengan ukuran foto sesuai keinginan kita atau ukuran asli dari foto tersebut. Nah, tapi lama-kelamaan, seiring berjalannya dengan waktu, Instagram menyediakan fitur agar kita dapat mengatur ukuran dari foto tersebut, jadi sudah tidak seperti dulu lagi. Nah, maka dari itu para pengguna saling menunjukkan kemampuan mereka dalam mengedit dan mengatur fotonya agar mendapatkan perhatian publik. Ya betul, jadi dengan keterbatasan fitur dan seperti yang tadi saya bilang, para penggunanya jadi lebih mengatur cara bagaimana agar fotonya lebih terlihat menarik, entah itu menggunakan filter atau semacamnya, atau dari cara pengambilan foto atau tekniknya bagaimana. Para pengguna pasti mengusahakan agar fitur-fitur mereka, video atau foto yang dibagikan terlihat menarik. Nah, pada slide selanjutnya ini ada beberapa foto, yaitu jenis-jenis fotografi. Contohnya itu ada foto jurnalis, seni, dan periklanan. Jadi di foto yang paling kiri ini sudah terlihat ya bahwa ini merupakan foto periklanan, advertising. Jadi di sini terdapat sebuah produk teh di mana diambil dengan foto yang semenarik mungkin agar bisa terdapat nilai promosi dari foto ini. Kemudian di sini ada foto jurnalis. Jadi di sini terdapat suatu kegiatan di mana para jurnalis biasanya mengambil gambar untuk foto seperti ini, dan juga foto yang paling kanan merupakan foto seni karena di sini terdapat sangat ditekankan unsur seninya sehingga juga terlihat sebuah estetika dari foto-foto ini. Tapi balik lagi kita tidak bisa mengukur estetika itu seperti apa dan bagaimana ya, karena estetika itu juga relatif ya. Oke, lanjut ke slide selanjutnya ini. Selain dari teknik fotografi yang sebelumnya, kini kita diberi kemudahan dalam menangkap, mengedit, dan berbagi foto.
Hal ini membuat berkurangnya keanekaragaman estetika dikarenakan banyaknya pengulangan, keseragaman, dan mimikri visual dalam kehidupan sosial. Nah, jadi di sini ada foto makanan, kucing, di mana orang-orang pasti banyak ya mengupload foto-foto seperti ini, entah itu makanan atau hewan seperti kucing ini karena dianggap adalah sebuah keestetikan, apalagi jika orang tersebut mengambil fotonya dengan teknik pengambilan yang pas. Kemudian juga sudah banyak disediakan fitur-fitur untuk mengedit foto dari sebuah aplikasi, dan tidak hanya foto untuk seperti foto objek atau makanan yang kita foto saja, tapi juga foto selfie pun disediakan sebuah fitur-fitur yang menarik dari sebuah aplikasi yang nanti akan dijelaskan pada bagian-bagian selanjutnya. Fototrace mengungkapkan bahwa adanya kesamaan yang kuat dalam setiap foto di berbagai kota, seperti nada warna dan penggunaan filter. Namun, mereka mengabaikan beberapa hal seperti isi foto, perbedaan komposisi, dan berbagai aspek lainnya dalam menemukan kesamaan tersebut. Ada sebuah aplikasi bernama Selfie City. Pembuatan aplikasi ini dimulai saat para karyawan membentuk banyak tim yang terdiri dari teoritis art historian, data scientist, visual designer, dan programmer. Aplikasi ini dibuat atas dasar satu genre, yaitu selfie yang sedang populer. Proyek dalam aplikasi ini menggabungkan ribuan foto sebagai cara dalam menemukan hal yang sedang populer. Para pengunjung dalam aplikasi ini dapat mengakses banyak foto, menyortir, dan memfilternya supaya mendapatkan pola baru yang diinginkan. Ada banyak hal yang dijelaskan di dalam web Selfie City sendiri. Salah satunya menjelaskan tentang sejarah penjelasan fenomena selfie dalam fotografi. Lalu ada fungsi gambar atau foto dalam sosial media, dan banyak hal lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Salsabila Satriani, dan pada kesempatan kali ini saya akan melanjutkan penjelasan tentang Selfie City. Tahap pertama yang dilakukan dalam mengerjakan proyek Selfie City ini adalah membuat dataset. Tahap ini memerlukan banyak langkah, dan visualisasi terpisah dari foto-foto ini dibuat dengan perangkat lunak khusus. Seperti saat melihat Instagram. Jika dilihat sekilas, isi foto dalam Instagram hanyalah selfie dari penggunanya. Padahal, jika dilihat dengan seksama, banyak juga foto yang sebenarnya diambil oleh orang lain. Dalam Instagram juga tidak hanya menampilkan postingan swap foto saja, berbagai macam jenis fotografi terdapat di sana. Lain halnya dengan Selfie City. Aplikasi ini benar-benar dikhususkan hanya digunakan sebagai selfie saja. Dalam pembuatan filternya, diambil 3.200 set sampel menggunakan software untuk menganalisis wajah yang canggih dari Orbius Inc. Software ini menganalisis wajah-wajah yang ada di foto, mulai dari ukuran wajah, emosi, senyuman, mata yang terbuka ataupun tertutup, dan yang lainnya. Pengukuran ini dilakukan dalam berbagai cara. Salah satunya adalah pengukuran berdasarkan kota, gender, dan usia. Self-portrait. Dahulu, pengertian selfie atau swafoto lebih menampilkan keseluruhan potret diri. Seiring dengan kemajuan teknologi, dengan adanya fitur kamera depan, pengertian selfie ini beralih menjadi jenis foto dengan cara potret diri yang diambil sendiri dengan menggunakan kamera digital atau telepon kamera. Saat ini, selfie bukan hanya untuk konsumsi pribadi, dengan membagikan foto selfie-nya melalui Instagram, bisa juga melalui Line, Twitter. Mereka dapat mengekspresikan diri, menunjukkan identitas, bahkan endorse. Dan ini merupakan salah satu self-portrait yang terkenal zaman dulu. Judulnya adalah Self-Portrait as a Drone Man made in 1890. Ya, chapter 10. Judging like a machine.
Jadi di chapter ini kita bahas mesin dan manusia ya. Mana kita tahu mesin itu kan ya program yang dibuat oleh manusia untuk melakukan suatu perintah tertentu. Jadi si mesin ini melihat satu objek itu secara objektif gitu. Jadi tanpa melibatkan rasa, perasaan, selera, dan ego. Karena kita tahu mesin adalah program. Contohnya ketika manusia membuat yang simpel deh, batik ya, batik manual atau batik tulis ya, itu biasanya kan suka ada lilin yang nyeclek, netes ya di kainnya. Dan kita bandingkan dengan batik cap yang dibuat oleh mesin, walaupun dikerjakan oleh manusia juga, tapi kan itu udah ada polanya ya. Itu kan hasilnya lebih rapi, tapi ternyata harganya itu lebih mahal batik tulis yang dibuat oleh manusia dengan segala ketidakrapihannya itu. Jadi manusia itu dan mesin mempunyai peranan yang berbeda. Judging like mesin, kita harus objektif, tapi kita tidak perlu menjadi mesin. Karena pada dasarnya manusia punya keistimewaan sendiri, yaitu ketidaksempurnaan itu sendiri. Udah, itu aja. Sekian pembahasan dari kelompok kami atas kelebihan dan kekurangan kata dan kesalahan kami ucapkan maaf sebesar-besarnya. Terima kasih sudah nonton, and stay healthy sobat muscle.